Panginoon tu natutoy pa atlas ng dos rohamuna asadok uluan nanon lama buat mga liya kita sa bulan sa bulan suto. Ano yung bulan suto tengah-tengah? Opung tu saya. Itu tujuh amak. Saya rumah tangga na dengan rumah tangga berbahagia, rumah tangga mutujulan non. Saya yang diatok tutu ipasak patak kasih nas rumah tua muna. Dos rumah muna tu dulu tutu berdalang na. Dongan muga memang anak kor. Dongan muga memang rumah kor. Horas. Oma eksekutif. Jadi oma tujulan non. Dapat muna. Di tugu munong torado la asal di tugu asal araha kamu manugo. Ala di sepatu demi mana? Raja. Wala tung pajero kami pe tung nabot tihan raja sa kau sabar nami. Jumlah mo pasang kami mala tekoda. Sumi mali hamuna boro nani. Bere nani. Mula cuma teripar bukul surabuna. Asal apa mana tapak balik tersyo. Dina manjalo mamuhay, manjalo tuan yung ulat tayo tayo sa tikyon. Asa sa damay ta sa luna, dihita mo pa rin puta to kasi manulang, boro bere nang bere. So, lima bang ito dihita sa luna, boro masih ko pamura dyan ni pamaron namin sa luna, asa tamulay ulat ta. So, ni pagiron namin. Kasi ko pita sa luna, mo itong anong gabi si Met, ito mo itong buro. Bisa di bagas salah sendiri sa luna, pasu-pasu itu ada rasa satu itu. Di sana ni lapak kamal tapak malam ulami humay ka tutulatan. Asa sada hita sa tangyang. Lamang ulan terima kasih sa daryang. Diha muna par sa ngape kami. Amat taraja nang natasaripada. Adok dohatan na tuan watokam. Tangan do tuhan ujung nay macari-cari. Di som kami punanya sultan jumulo kami masatali. Di akhir nahurang malu. Nahurang bisu. Pajolu mga orang tu kami. Di nama calo kata ni kota. Nang ada kata nami asir nang rohamuna asa malabuk pusu mama mataraja nang tasri pada semua lemah masa tadi dia muna jalan pada murati horasna soni madi hama maraja pada nami di bahasa tiklo matarai par widahami hararia muna di pogoni alaman nami ima di bahasa tiklo nama muhay mahami di ulon nami disakap naulina denggan pasahaton adat nagok turaja ni ulon nami marga sinaka asas sinaka yang dita salun na tanawa bidang mo raja bading sawan hati na dato na berdoka sa pertata babaringin marurang jadi asimar rohani Tuhan ulota sa darion ditumpahi Tuhan tak parpulpui nauli di sana ni mamang raja bading nami ang mga raja ni namalo malau pihak malau doa musuli bagi dana toro nahok do di kamu na hamu do mang raja mang rabace na buntu do dina doa apa mi hamu mandoko sitar hamba tadi parlopan na tusuk do hamu na parindah na do di basa di kope di sokani di bola ni ngasulton mata kasag marsa dari doha di nama muhai ulur kami asa do mani hamu maju hami ama asa jumalo maju ama alulo kamu tamat bertua di batas salun asin ana ala marite tu atairo na bolita mangulugaon ulot tadi basa tikyon bekau maju mang alu itu amat bertua di batas kamu bertua di basa tikyon kaya mang raja asa alulo kau maju tomata raja nang tuan minata soripada naliat nalulung boleh hati mamang raja pada nami ngodi ulok kau na tomata raja nang atas soripada di basa di kopi amang pada nami asa salu naliat lalu pangisi ni lu atom di nomor tinangin na sida mapege ima suara ni kodang tadi batikyon asarat na sida pemangyakon haulion ni ulat tadi basa tikyon raja nami asa dulu damang majo
tu si tuan atau rob selalu nampak di sini 2 tahun. Kan? Mau lihat Mamang Raja pada nami masih kau dia lo kamu na di panggilan nami alu-alu nami di bahasa di kopen yang meratur nama kami Mamang Raja bermula doni nanau bermula naringkan di saluhna bulan di hagabion bulan di horas bulan di hasangapon terlumubi ma di nama muka bahasa di beon yang nak kenal parumen nami bahasa tikion asa bedamang maju go betang mulai-mulai. Ate Mamang Raja pada Nabi tadu mau hidup manoba dia sangat pun itu hati asa bedawang maju godak sobat-sobat. Ate Mamang Raja pada Nabi, oh dewi kamu udah berusaha. Hidup natua-tua, dibuat tanah liat, di batu tinggal pasu. Asalnya apa rasa bangga ya? Bisa duduk natar mobil mah di anak konang parawin nami, benda macam mangkodak dia ni. Asal apa main tanam, nawas pangoran nabi bisa duduk nama lihat pun. Disodoh kami, jocok, di nama rahmat tubuh. Di bahasa holongan doa kami Mamang Raja pada nami. Di bahasa tekopet patari panon kami. Di holong nami, tadu mobi. Tu yang akun nami, nama buka pasar beon. Dan masih sorsoran macam kami Mamang Raja pada nami. Dan roh aka
Domatu nami lamar mem ima parumayan nangaran nami asa domani hamo jauh me agama bekam mo man. Jadi mula di mari kita nabar waktu paparipun tatu kasih berulang. Nabor raja doa raja pada sabadata raja ipacaita. Toh kita sedang sultan. Mata pada lebar dua tadi ke masa mulokta. Ima tu anak nak parometa. So ni mari hamu raja nang baru nawe kena baru nami nang baru bere. Mata kasih bahasa tikyor. Para tapak kita. Ada apa ada tuan nama takon. Sampura kita baru. Tebur hula-hula. Sambuna. Sibikiran di baru. Akaulah di akahula-hula. Di bahasa tikyor pe. Di amor raja yang baru nami bere nami pasat tayo pati kaya doon sila. Pargalingon ni ulah-ulah to. Dosro hatta. Isabe kita makatahon. Sisa daw hata mahita. Atong gabi tala oras ma. Maula de mari tu hatta, maula de manang dihita sa luhuna. Diha muna raja ni hula-hula nami na upas sa api-api. Gabi yang baru. Ditikyo itu malas ni roha kita. Jong-jong kita masih dupa-dupan. Di jolo ni jabu na marapam na marjualom. Di alamang na bidang. Di panotoran ni anak. Di pangagbasan ni Poro. Gabi yang baru. Di na marsyala may tutu raja nami raja ni hula-hula. Di na makalasok kita tutu. Ima di na mamuka para matanggam na baru. Tulang namin na poso, song-song ni doho na tulang namin. Dia para ditikyo, sikop na sida majalo pa masumasuon, parbugason sa pagasjoro dito antay, parhitin na poso na. Kami may tutu sa luho na parkilingon muna. Tung nasalas tuturo namin tutu, di na madjakon, di na sinaruhata, di mano na majalo pa masumasuon na kining tulang na poso namin. Di serani tutu raja nabi, raja di hula-hula. Gaya pagkianop itu di pasat kamu tuhani. So na mga pasita. Digo nila si Rohata pada ditikyo. Raja nami raja ni hula-hula. Gabi yang baru.
Kami pargaling muna sa lubog na. Niyan, molo pinihut-ihut, ima akanamasa dihita di sihamatahon. Alay sa tabi raja namira sa hula-hula, molo tumro pihamen non. Nagay manotong anong gusto mo mga manong ko hamuna. Molo tumhurang supanami, mangilit kami raja namira sa hula-hula, unang masisarita kita. Asa na po matotong sumanilokon na tua-tua, nagsuda na pulong napisusat ko sa liya, nagsuda na tutusok pa hula-hula, nape si Wen tangan na susadiya. Opera sa namira sa hula-hula, molotong penorohani mano-pano ko hamo. Las marohani barang ng tundi muna, cakop kamu mahami, asang iya, tujulan na rin. Dapat akapaso-paso di tanyang muna di masa Tuhan itotok tuhami. Gabi ang so di mga patinodok elit nabi Tuhamu, raja di hulaw na nabi. Gabi ang baru dibakar semua. So ni ma ihamu raja di hula-hula nami. Gabi ang baru. Raja nami raja di hula-hula. Dohonok ko mo sa nail raja nami monotum so ni pinakiling. So dalan nami padu pahamuna. Las marohani rajai doho pertudun di rajai. Ima pangidodo elek nami tuhamuna raja nami raja di hula. Gabi ang baru. Alay ditikyo. Songon na dihusi punak kabaribak ko na raja nami. Mangido mangelet kami Tuhan muna. Lihat kamu jadi hai patikyo sautik. Nauli ang baru. Neng maribasin nak kabaribak ko. Nauli ang baru. Dohot natulang na paso nami. Alam baru. Ate, songon ma tasalo ma kodang tasatoki. Itu mari pas sama boy pero tiki. Maribas ate.
bersama musik kota. Iya, wah, iya, sambil bergoyang ini, awas ikuti, kalian kau berarti ini, awas ikuti, kalian kau berarti ini. Ulang toke di dalam pusing, rasa hitam berhenti hangat, baru hitam, situ di pikiran, dari kopinya, situ di pikiran, tergoyang, rasa jiwa muda, mari bergoyang bersama musik kota. Wah. Takas doang boru, na boru. Takas doang boru orang mana patokan. Takas doang kesaluan na, di pabenan mo na inak balasa mera jalan boru. Nampi hamu boru di patubu. Anak do hamu di bapae na iman diulot tanah mamuhay di masa pikir. Atong kerajaan yang boru, song padatnya dua kapas ke gulamo di bangkis saya. Para semahan dalam bulan na naman calon. Tugad naman hamu na pamoran nabi nama nabi. Bahiti sa loob na raja ng baro. Asa matagam mas wala dia mas matulog sa dalan. Dinosir watan di masa tikyo na marhuro na waro. Siya di mali mas pasutulot ka. Si ko kulot to perdana to tegda. Bang adok dokter mereka raja ng baro. Lama bayad si Mahino tuhamu na pamoran namin. Alay bahiti ni tayang namin. Siya di mga dumpak mga sumaso mata na mata. Iliya kamu sekejap umur. Iliya buhamu na hai pasok. Pasobi disuku tidak kadang yang kapasarian. Neroro hang tutong amang boro. Mabuang hamu di tayang namin. Asal sabi-sabi kami hamu raja ng boro. Belum marami ng masaruhan. Ido raja nabi.
adorang sewatap kami ng daro namin. So, nagtanaw ni Diutan taon na ipasaton parbubir kami. Grabe ito lang. Dia maparjulang sa tanda. Parjolo tuboro muna ni sumara tu raja kami satu. Grabe. Last day sa tabi raja kami. Tabi kurang na tu surba tu na si bora raja ni pastor mo namin di hamuna. Uro di hamu para raja kami dati ba. O mabora spiriton dito hamu sa doon na boro namin. Boro sinagaro na punta kami doon tao. Iya. Nang ligaw na hamba kay Toda sa dado hamu. Boro namin pinompar yung puntay. So, lima na ang tubere namin, bere ni sinaga. Bere no bere. Iya. Iya. Ibe bere ni sinaga. Iya. Ibe bere. Turang tuan ni Huda. Nado di hutan tahun. Nggak tua-tua di hutan kami. Dalam lama memang nggak tua-tua kami. Iya. Oh, berarti benar. Jadi kalau tukarong na hurang lubi, kalau kita nama waktu murai mate, nam di hurang kami nam sadama parbutin raja nabi ate, kalau ate, pakohina mon ama muru, kalau tu arong apatut si hurang nami di hamuna pamoron nami. Jadi mulai apa raja kami kita tulak. Jadi, Dia muda baru. Oh gitu ya. Pajoro mahami hula-hula muna magkasinaga madok pola de duamata di bata. Di patio tuhatta do ari senaryon na paujakon hela nami muru nami madro asari. Oh gitu ya. Nunga besa kami di bogu ni alaman ni bagas ni pamoron nami. Di antara nabidang luluan yang mataraja inatta solibada bidang matong akabatagabe sonina bantahora. Iya berarti itu raja kami. Ilas luhan kami, nunga binaking ubot kami parbubir boras ribu-ribu asa pilman na to harato pining to gima harato tubu boras madhamu to di madingin jala pilman to makto di batubu. Iya berarti itu raja. Mata mana mas masulita na marhum leburu marsiorasan mas tangyangan di bagasa san natudikin na mangihun rapita mangyakon ang kota na horibe. Oh gitu. Tuso ni hata nauli hata nabi kasi kami ditabori hulur nami ma di basa na hamu mara nami hata ni parboy pen nok tabuan asa talujan no. Kami bagi hamu raja memang corona. Walau semua nabi mungkin seorang di kuari hamu bar. Tors do hamu tujulah. Jadi satu lima sangat mau berwate. Mulai tema di hamu raja memang corona. Di pasar tamu tu kami tiki. Di batang singot semua nama satu nak hata waras kir. Di mana tapasat tu raja di pemorota. Di boga satikion senhami. Tulang muna siaturi. Laporan saya di hata hanami sama kata. Di mana ingot yang kahuti-huti di dalam atas sorikada. Asa tutu di kamar nasi roha kita dimoga setikyo. Di nama muka keluarga yang mabihari kami. Malah dia tutu di tuhata. Asa songon hata di si dua-dua mabasa hata nami. Asa firmin na poki bahu-bahu menang pasalongan. Saya firman to di muna. Raja di parkelengon dulu-dulu manangat ka sinadongan. Semuanya hata sekalang baru. Hula-hula. Tubuh negeri ke horas bahamu hula-hula matulak horas bahan barburu na barben. Tuga besa tulisan ada yang kasih kami dohok nau ni sikopa dulu nami asa sa disuruh sa patubutnya di tiga ras toh mai diparbiskan di matanya ni saat di lautan stadion pas dotta masa ke besa horas Tuhan tama nama doa kita adia na modari. Iya betul itu. Tikor peserta memang baru so dia mamusi hulu na wala. Mulai dia mamang raja na sangat tulang sinaga. Tahu dah sama ni dah tua mulai nanti ada orang dari orang itu dapat su. Pulau na bercu sama tulang langsung ni selalu na orang juga na. Lagi gini mama masuk. Ia tiko na diri kotor bapa ya pulau na. Kio orang muda tu kami raja nabi tu na. Dina roha ko na tibal gado par ko ni orang muna.
Sahta beri pohon yang Nabi Raja Nabi dan dirang diholong di muka muda itu parboikir parboik seribu ribu. Asal kawan itu dua Raja Nabi doang kan. Asal firman koki Allah masalah. Firman tadi Nabi menuju mana pasamatan. Di masa itu Raja Nabi di nasional Nabi di nasional muna Raja Dua Nabi salunak teronggongan terjun roh Nabi Raja Nabi. Dan roh ada patok kamu. Adong sawan di bawah tua, dan sudah 60 sampai sangkau kembali ya. Dan sudah Raja Nabi ada pasal Nabi itu muna tuh beso sebelum Nabi sabia. Tulang. Dan rohani zaman opan Raja. Mau kemana di dalam tulang asal rohani, semoga Nabi tulang belakang. Jadi mulanya mamang guru menutup pintu, abang guru Nabi nakki, dah sudah pudu nabi sakuk palia. Dah sudah nata besi sedia alaya kosistona lam gudam hamu basu-basu lam serek rohamu sapala nau ditoto rohamuna naik pasang pokami hula-hula muna berjodoh gampang kau mulai dah Adong ini pas satu Nabi tulang, buat kau petang yang kuna. Abang Raja Bate, di suatu mabata tampak lagi macam orang seluruh awal dulu Nabi barca sinaga nakdong rokok mana makorong Nabi. Neng lawan kami, abang pada foto sida asal kau maju nomor tujuh dengan hawan, ya mak. Berarti mak.
Iyo pandanganku Asia si batu aku.
kami perjolo soal apa sahaton hata perbuitir bah tulis bedok kita nor ya kawar hula-hula apa sahaton hata perbuitir ima perborontak ate sok nima teh nah gabi dari sok nima amang baru Gawin aja nih bilang kawasan. di kokot jauh-jauh muna tutu di son rodo hamid matapa di puluh dia lama muna amang baru Ada tuh lah. ima tutu di kokot jauh-jauh muna nung ngatung maselas rohan kami tutu ima pina mangudur kita nak kalingan ima tu bagas joro ni tuhat kai ima pina macaro pasu-pasu parbogason ima bere nami doho boro nami di selani amang baru takas do adong dihuti natulang muna songon baru gue pir songon dalam nami itu tuh makalason kamak tanah bertua deh bata asal dia itu dihamuna dia ke amang baru nami dia ke tupahi ma dia ke daudi nadengkan tujuan narion terlumawi matu bere namion asal totong matu tuh tujuan narion 1.000 di tiap dorna tapi rumah tulangga nadengkan tujuan narion sikiruan jadi di sana ni amang baru doang kami masuk di rok di situ tua asa firman apa kita hulkal rumah saloma firman tu kita saluhun amang baru luju-luju tiap ka pas sama asa sahat ni solu sahat batu tian mong apa saat kami parbuibir parbuibir ni orang nami tu hamun amang baru nami saya sahat mahi tahun kami dalam jadi sok lima sosial kami songan hata lima di hasa ni parbuibir tu hamun amang baru nami karena di pasat kami mah tutulang nami kita soy Ada tuh lah. Orang harap ikude orang di hula-hula muna deh, toh palak bukti wahyu deh. Toh tu lah. Waduh, tidak deh. So di kosmaro. Jadi songoni masih kami tulang muna si tumeang aja. Tidak ada kos-kos, nang songoni hula-hula na koso, tong si tumeang aja. Mengaruh kami di penghuni halaman muna itu makalason, ina naung, majalong. Masuk-masuk pertemuan Saripion, Hokunanyo, sampai Kastion diterapkan panggilan kami, ikan yang kami itu menjadi rumah tangga Sikilon manasinya, mana kadiari debatan, jalan tahu sangat main, ceritakan ada keluarga. Jalan tinungan diutiapka idamu, pangguipir, doon masonga tangan dua, sakir mapoki, doon masalonga. Iya maupun dimana selalu kerajaan yang memburu nami tujuh-tujuh nama pasangan. Ini betul. Rasa sedikit sofa golang-golang pengaruhnya. Kemudian saja apa? Kuras firman itu yang karena tulang mana. Bahasa gudang mah napi nasuna. Ini betul. Si peboti masa ini tulang situ meang. Bisa misalnya. Bonanya hari purba. Raja di hula. Tulang nang opung nami. Tumbal ke situ tu. Walaupun atau hari pergelengan bonang. Raja nami. Kita robo buat nami, nang marok ribe, ima, bere, penghubungan, rodo hamuna raja nami, iba pemuda kapar poin walaupuna, tulang, tohok tentu kuida habi donak taning, akan tulang kami, na berju jalan naulion, di tinasida do parbuipir, suri warriur, raja nami dalam muna me, bintang kaya muna, kabat na bertuan di bata, asapin papoki bual-bual pasang Firma ka tinang tanumuwi pa na baru ang riga ni Diyon nuduju pa ng akapasabotan. Raja ni Ula-Ula kakarasam kami palkani walokun na tuhay pergelengan muna. Uy kami ang raja ni Ula-Ula ng tulang kami sa luhunan. Daw-daw hamorong ang kami. Siya sumatotara si morong-morong raja namin. Adong si kota may naglaluak na asin. Walang alam ni palkani walokun na tuhay pergelengan muna. Tulang Panginoon namin ang tumipe na buhay terbaik kami. Nagrohang mga nabatong kamu na tulang. Tumpiwag kami. So, maltiyo, masambuang uwas muna nung gawha mo ulang na nabatong kami. Nagrohang ng raja namin at ang nabasa. Belum mamara din mo tulang at rohang ng nabatong kami. So, Panginoon namin tulang. Muna natin, Gabi ba, Makoro?